Aruba tin oportunidad unico y interesante. Dentro di poco por tuma lugar un cumbre yama Summit of the Americas y pa prome biaha ta conta cu participacion di Cuba y Estados Unidos. Pero e ta brinda Aruba atrobe, Aruba ta bay ta como observador hunto cu Premier Premier Rutte di di Hulanda, sinta eigenlijk hopi cerca di hopi di e lidernan den Latino America y di Caribe pa mira con atrobe nos por posiciona nos mes den e mundo cambiante aki y e mundo di oportunidadnan. Mi ta kere cu nos mester ta orguyoso cu Prome Ministro Eman por ta presente na un di e cumbrenan mas interesante di e ultimo temponan pa tambe Aruba por haya e conocimento di con nos mester posiciona nos mes y teniendo Premier Rutte y siendo representante di Reino participante participante como observador na e cumbre aki, nos no por a spera miho, nos no por pidi miho cu un representacion asina. Banda di esaki lo tuma lugar tambe un conferencia maritimo. Premier Eman na nomber di Reino ta bay ta e hefe di delegacion y enan atrobe Aruba y naturalmente otro paisnan di Reino den Caribe ta representa y caminda cu atrobe nos ta posiciona nos mes den un posicion basta favorabel y cu nos mester sa con pa haci bon uso di dje. Tambe lo firma akuerdonan di aviashon entre Hulanda, Panama i Aruba. Banda di esaki, tin un mishon ekonómiko tambe ku ta na kaminda na Miami i lo reuní riba e dinámika di puerto òf hafnan. Manera nos a menshoná, Aruba ta pará dilanti oportunidatnan grandi i tin vários mishon tumando lugar simultáneamente.